Тымныы туманнаах Саҥа дьыл тиийэн кэллэ. Остуоруйа ис хоһоонун арыйар уус-уран ойуулуур-дьүһүннүүр тылларынан киэргэтэн кэпсиир түһүмэх күрэх саамай кыра кыттааччыларыгар уһуйаан саастаах оҕолорго ананна. Иван Мигалкин историятын кэпсээбитим «Куоска уонна кутуйах». Бастаан сомоҕо домохтору, ол кэнниттэн эргэрбит тыллары биэрбиттэрэ. Элбэҕи биллим, көрдүм. Дьиэ кэргэнинэн оҕо тылын, саҥарар саҥатын сайыннарыыга, ыал ураты дьарыгын оҕону иитиигэ сүрүн ньымаларын, үгэстэрин кэпсиир күрэх 12 дьиэ кэргэни түмтэ. Биһи дьиэ кэргэн оҕону иитиигэ сүрүн сыалбыт-сорукпут диэн бары бииргэ тэҥинэн диэн буолар. Ол курдук биһиги остуол оонньууларын оонньуурбутун сөбүлүүбүт, остуоруйалары кэпсэтэрбитин сөбүлүүбүт уонна бары бииргэ айылҕаҕа сир астаан сылдьарбытын. Сахалыы, нууччалыы, английскайдыы тыл этии күрэстэриттэн бары бөлөхтөртөн бастыҥнар талыллан, олоххо баар проблемаларга сахалыы тылынан санааларын эттилэр. Теманы толору арыйыы тыл этээччи бэйэтин санаата, билиитэ-көрүүтэ, истээччини итэҕэтиитэ барыта сыаналанна. Бу күрэххэ түргэнник уонна тыллары иҥнибэккэ эрэ сөпкө саҥарарга үөрэнним. Куолу оҕолору наһаа сайыннарар уонна инники идэлэригэр үчүгэйдик ылынарга үөрэтэр дии саныыбын. Мин тус бэйэм иккис түһүмэххэ олус ыарырҕаттым. Тоҕо диэтэххэ, хас да теманан киһи бэйэтин ис санаатын чопчу тутатына тиэрдиэхтээх эбит. Ол да буоллар билиҥҥи темалар билиҥҥи кэмҥэ олус тоҕоостоох буоланнар, күрэх интэриэһинэйдик ааста. Быйыл ыытыллыбыт Игидэй оскуолата Куолу диэн араатардар күрэхтэригэр биһиги оскуолабыт бастыҥ үөрэнээччитэ Николаев Кэнчээри олус ситиһиилээхтик кытта муҥутуур кыайыылаах аатын ылла. Оскуолабыт Болот Боотур аатынан Хатылы орто оскуолата Быйыл 90 сыллаах юбилейдаах сылын бэлиэтиир, онно бу Кэнчээри кыайыыта өссө биир улахан ситиһиибит буолла. Онон тэрийээччилэргэ барыларыгар дириҥ махталбытын тиэрдибит, оскуола кэлэктиибин, учууталларын, салайааччыларын аатыттан уонна инники үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Бу курдук төрөөбүт тылларынан хомоҕойдук этэ үөрэнэллэригэр эйгэни тэрийэр, тыл култууратыгар уһуйар күрэх бэрт сэргэхтик ааста. Сыллата кыттааччы ахсаана элбиирэ, күрэх таһыма үрдүү турара тэрийээччилэри өссө үрдүккэ кынаттыыр. Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта.